Grüß euch. Gleich mal Vorinfo, heute werden 2 Videos kommen, weil ich morgen einfach überhaupt keine Zeit habe, ein Video zu machen, weil ich von der Schule direkt in die Arbeit muss und bis 0 Uhr arbeiten muss. Das heißt, heute werden 2 Videos kommen. Ich werde 2 Folgen heute von Amnesia aufnehmen. Die werden dann heute Morgen kommen, also für heute und morgen. Ich habe morgen halt absolut gar keine Zeit, deswegen heute 2 Videos. Die müssen wir wohl jetzt mal an. Genau. Wir gehen jetzt hier ins Gästezimmer rein. Wir haben immer noch nicht den Schlüssel. Ist das wieder ein Traum? Dachte er und schrie aus vollem Hals. Ui. Ja, okay, das wird nichts bringen. Hier schon wieder so eine komische Rassel da. Ich schaue es mal hier, bevor ich die Notiz anschaue. Ah, Laudanum. So, da ist nichts. 2nd of July, 1839. I received a letter today from the Algerian governor's office disclosing the fate of Herbert's expedition. About a week after my departure, Abdullah, one of the men traveling with us, returned from the desert. He was badly injured, as if maimed by a lion. The man rambled deliriously about the expedition being attacked by something horrible. The French quickly dispatched a search party to look for the expedition. After searching for days, they found the camp abandoned without any trace of Herbert or his men. Tomorrow, I'll retrieve the things they recovered from Herbert's tent at the customs house. I don't know what to make of it, but I'm worried for him. So, muss man sich tatsächlich so machen, wie in den Müll. Fliegt er raus. Tür Clamping eines defekten Schlosses. Schloss ist defekt, findet eine andere Möglichkeit, die Schranktür im Gästezimmer zu öffnen. Naja, die Nadel vielleicht. Auch nicht das Öl. Trifft sich immer gut. Vielleicht sammle ich jetzt mal ein bisschen Öl und verbrauche das nicht immer unnötig. Und hier ist auch hell, also hier brauche ich sowieso nicht. Okay, so ein Hemd wäre vielleicht schön anzuziehen, aber brauche ich jetzt nicht unbedingt. Ah, das ist noch eine dritte Schublade. July 1839. Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition. The nature of this text ranged from quick notes to colourful accounts of transpired events. I skimmed the pages, trying to figure out what might have happened. May 17th, the day I was trapped inside the orb chamber, Herbert dryly states, "Recovered Daniel after 1 hour of entrapment." This confused me greatly. I was suffocating within minutes. How could I have lasted an hour? I continued reading the peculiar text. Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration into his text. He pushed his men to investigate the underground tomb, an effort which seems to have strained the minds of his men. Madness spread through the ranks, and Herbert had to take some extreme measures to continue.
He finally visits the chamber himself, where he retrieves the orb to the surface. His account confuses me greatly. If he has the orb, what are those pieces in my drawing room? Das ist die Frage, das werden wir jetzt gleich herausfinden. Okay. Was dagegen werfen? Wenn das Schloss kaputt ist, aber ich glaube, wenn ein Schloss defekt ist, dann muss man irgendwie sowas wie ein Brecheisen finden. Klingt jetzt für mich zumindest am plausibelsten, weil... Oh mein Gott, bin ich dumm. Wie konnte ich das übersehen? Ich wusste, dass ein Brecheisen gebraucht wird. Oh man. Jetzt muss ich das auch selber machen. Im Gästeraum ist ein wichtiger Schlüssel versteckt. Steht da noch, oder? Okay, der ist weg, oder? 4th of July, 1839. It's done. The orb is assembled. I was awakened by an exhausting nightmare, shaking. Ich habe Angst gehabt, Leute, ich habe Angst gehabt. I retired to the drawing room and had tea. The relic pieces lay spread across the table as I'd left them, but somehow I knew how it was supposed to be. I fetched the tar, which I had prepared to fix the pieces together, and without fault I joined them, producing the orb I remembered so clearly. The tar proved unnecessary. It was pushed out from the joining pieces as they merged on their own, with no adhesive. The ancient stone relic now rests on my table. Its immaculate surface and perfect shape could have been molded by a factory. This is all too strange. Ja, sehr merkwürdig. Sehr merkwürdig, ja. Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then. So, jetzt habe ich einen Schlüssel für den Maschinenraum und da gehen wir jetzt auch runter. Endlich habe ich den Schlüssel. Professor Taylor war der Zweite, für dessen Tode aufgrund seiner... Ich will das nochmal lesen vielleicht. Vielleicht gibt mir das irgendwelche Tipps, wie ich hier weiterkommen kann. War das der Maschinenkeller? Oder kam ich von hier? Ne, von hier kam ich. Hier kam ich raus, wo ich den Wasserbrenner entflohen bin. Das heißt, ich muss hier. Weil da hinten komme ich nicht rein. Ach, das kann man auch gerade alleine machen, oder? Das sagst du mir nicht mal. Er atmete schwer und versuchte nicht zu schreien. Der Medizinschrank war umgeworfen worden und lag zerbrochen auf dem Boden. Er ergriff durch die zerbrochene Glastür und griff nach allen Beruhigungsmitteln, die er finden konnte. Oh, man gönnt sich ja sonst nichts im Leben, ne? Ach du heiliger Mann. Sieht auch schon wieder sehr einladend aus hier. Wetten wir dies wieder vor? Nein, ich wusste es. Today
day I went to the university looking for answers. I was able to sneak into Herbert's office and pick up an address book along with some relevant textbooks. Professor Taylor at the Faculty of History was very helpful, and I managed to approach the subject of the orbs. The most interesting aspect was the prevalent trace they had left in our culture. The mythic orbs may, in fact, have inspired the globus cruciger, which so many royal regalia holds to this day. In ancient times, the orbs were held by priests as a symbol of the sun and its power. As I was leaving, I overheard a disturbing conversation. Sir William Smith, the geologist, was killed last night. Less than a fortnight had passed since I'd asked for his expertise. I know it's silly, but I can't help feeling responsible somehow. Das ist die Frage, warum. Okay, hier sind 6 Hebel. Sonderbüchse, da unten war noch eine. So, jetzt ist die Frage. Was drehen? Okay, da geht es nicht weiter. Jetzt schauen wir uns mal. Da geht es weiter. Boah, ist ja ein Labyrinth. Au! Ah ja. Okay, Strömungsfeuer, was müsste der hier sein? Trinity. Müsste der hier sein? 4 Phasen, das muss der hier sein. Okay. Und da liegt die Notiz. Es sind nur noch 2 Stehe für die Aufzugsmaschinerie übrig. Entferne nur diejenigen, die stark beschädigt sind, und lass die anderen in den Inneren studiert sind, man für den Fall, dass wir wieder alle 3 brechen. 14th of July, 1839. I read every book I can find on the subject. While rich in legend and hearsay, my knowledge is lack for the insight I crave. I've sent letters to many in Herbert's address book and received answers of varying importance. Today, I got one which differed greatly from the others. From a baron in Prussia. He said nothing about the quaint stories of priests in underground temples. He didn't even mention them. He simply wrote, I know. I can protect you. Come to Brennenburg Castle. Signed, Alexander. What am I to make of this? Protect me from what? Is someone after me? I looked up Brennenburg and traced it to the Prussian woods near the Baltic Sea. While being the least informative letter I've received, it causes me greatest distress and interest. As I write, my thoughts are drawn to my nightmares in which a most disturbing sound calls to me. A sound defying description. A voice from the void. The last few weeks have been awful, with so many sleepless nights, dreading a repeat of those horrid dreams. Tomorrow, I shall visit my physician, Dr. Tate, in hope that he can provide me with sedatives to help me sleep. Ja. Also die Stäbe sind alle an ihrem Platz. Danke.
Nee, hier geht nichts. So, ich lasse es jetzt mal hier liegen, nicht dass ich das verschlampe. Aha. Ah, hier sehen wir, hier fehlen 3 Zahnräder. Finde ich gut, wir haben einen schon mal hier. July 1839. How has this escaped me? They're all dead. Limbs scattered, heads split down the middle, their skin flayed as if boiled. I feel like I'm falling into myself. What's happening? Sir William Smith, Professor Taylor, now Dr. Tate. Is it following me? How can it not be? It's the damn thing I brought from Africa. Something is after me. I have no choice but to trust the Baron. He better know what he claims. If he is wrong, I suspect he'll regret it as well. Ja. Okay, keine mehr übrig, macht nichts, jetzt haben wir wieder ziemlich viel. Ich muss jetzt erstmal die Zahnräder finden. Bevor ich hier irgendwas machen kann, weil hier ist nämlich ein Ofen. Habe ich gerade gesehen, aber ohne die Zahnräder wird das erstmal nichts. Ich weiß erstmal, ob hier drin noch irgendwo eins ist. Jawohl. Ja, dann läuft sich schon schwerer damit. Wahrscheinlich, weil ich habe gesehen, da liegt ein Haufen Kohle. Wahrscheinlich muss ich das noch in den Ofen rein tun. Ja, genau. Das ist jetzt hier die Geschichte mit dem Ofen, Leute. Das schauen wir uns aber in der nächsten Folge an. Im zweiten Video heute. Bis dann.